Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E faataatiaese a tatou Taualumaga i le itula e 1:00 i le aoauli o lo o saunoa le Afioga i le Minisita o Aoga, Taaloga ma Aganuu. O le mea lea ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga e te tulai mai mo le faaauauina o lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua faliu nei le la i lona tauafiafi, le la o Samoa ua felanulanuai, ua felanuai ona ave i le lagi, aue ta fia savalivali. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli le faafetai ma le faamalo i lenei vaega o le afiafi. E talitonu le agaga ua maua se faasiligamalosi i nai itula ua mavae sa faataatiaese ai Taualumaga o le Fono Faitulafono a le Malo o Samoa. Ae faafetai i le Atua o lea foi ua tatou toe feiloai i magafetau ola i le alofa ma le agalelei o le Alii. E le o toe tele se taimi ou te tulai atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua na o nai vaega itiiti ia na totoe o lea o le a faauma atu. E tapunia le fono analeila ua ou sauni ou te tautala i le $2 miliona e pei foi ona fesiligia e le Laulau-a-Fono. O le tausaga lea na tea nei i le Tala Faaletupe 2021/2022, e $1 le miliona na faaagaaga mo Lau Afioga i le vaega Fofoga lea. Fetalai… Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tulai mai le sui usufono mo Safata 1. O le a le mataupu lea o le a… Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae ona o lea ua matau atu o lea ua see le Afioga i le Minisita mai le tatou Iunivesite o Samoa, a o lea foi sa i ai se manatu o lenei itumalo sa faaalia i le tulaga lea o polokalame ia faa-Matata Eseese. I lau matau ma asiasi foi i uta i le aoga, ua siitia lava le aofai o tamaiti e resitala i polokalame ia. O polokalame foi ia lau Afioga e ese le taugata, aua e i ai mea e faatau mai e faatino ai latou aoaoga ina ia vave ona malamalama ma atamamai alo ma fanau a le tatou atunuu. A o lea la ou te matau i le Tala o le Tupe, o lea lava e pei e tau faaitiitia i lalo le Tala o le Tupe, pe tumau foi. O le fesili la lea e faafesili ai i lau Afioga foi lele, o lau matau i le toatele ia o tamaiti, e le gafatia le tupe lea ua toe tuu foi i ai i lau lea matau, e 6 i le 7 masina ua uma le tupe lea e faamoemoe e ave i ai e fai ai latou aoaoga, a o le isi 4 i le 5 masina, o lona uiga na ona usu fua lava o tamaiti i le aoga, a ua leai ni mea e faatino ai latou aoaoga. Ia, ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga mo le avanoa. Ia faafetai foi i le sui usufono mo le faamanatu mai o ia itu. O le a ou toe foi la i tua i le Iunivesite ona o nisi foi vaega ia ua taua e le sui usufono. E moni ma faamaoni, o le agaga autu lena o le polokalame a le Iunivesite aemaise o le APTC ua soofaatasi laua ina ia tapena polokalame e faaoa ai tamaiti aoga ina ia iu mai le aoga Iunivesite e o atu i tua e faiaoga ma maua ni galuega, ua i ai ni avanoa e tapenaina ai lo latou soifua e ala i galuega. O le itu lea o lo o popole ai le sui usufono, o le tapenaga foi lea e faatali mai ai tamaiti e o atu, aemaise o le faatauina o alagaoa e faatino ai galuega lea. E moni ma faamaoni mo le taimi nei ma le amataga mai lava, e le i leva tele ona faaofi i totonu o polokalame a le Iunivesite tatou TVET ma tatou BISET, ona ua tilofia foi e le Pulega le aoga foi o lea polokalame mo tatou tamaiti aoga. O le taimi nei, o lo o faifaimalie lava ma ma faatau nai vaega e fetaui ma seleni o lo o mafai ona faamatuu atu e le Malo mo le faatinoina o polokalame. E i ai le talitonuga, e le muta ai i i, e faaauau pea le faatinoga o nei alagaoa seia oo lava ina taunuu i se taunuuga mautu. E pei o se tali atu lea i lau Afioga. Malo faafetai. Atonu o lea ua manino le sui usufono mamalu. Se i tulai mai lau Afioga i le sui usufono. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Minisita e ala atu i le Fofoga Fetalai. Leai o polokalame ia a le TVET lau Afioga ua matua leva lava aoaoga ia a le Matata Eseese na amata mai lava i le 1963, ia lea na tuufaatasi i le 2006 ma le Iunivesite. E le fou la polokalame ia faa-Matata Eseese. O le ala lea o lou tau apaapa atu, ona ou te i ai foi si ou iloa laitiiti foi lea i le mea, o le taugata ia. Ae pei o lea ua taua o lea ua tau ave i ai nai tupe e tau fai ai, leai ua leva le tatou vaega lea o le aoga a le Matata Eseese. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ou te iloa la ua saunoa mai le Minisita i le tulaga ua i ai i lenei taimi, ia, atonu o lo o fuafua mamao aua le agai i luma. Ia, saunoa mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E sao lelei lava le finagalo o le sui usufono, e le o se polokalame e fou nei le polokalame lea, peitai, e faaofi mai le faigamalo lenei ua leva ona i ai le polokalame, ae le o lava ni faatinoga fuafuaga. E i ai foi la le talitonuga, e leai se malosi tele e oso atu ai i le Plan A oo i le Plan D po o le F, e tatau lava ona faifaimalie atu i le mea lea e taatia ai i le taimi nei. E le mafai ona siitia tele, e o atu lava o mea la ua taatia ai, o i ina e amata ai ona faufau le gaoioiga fou. Ia pei o le ala lea o le… a faafofoga mai foi le sui usufono i lea itu, ia o le fuafuaga lena o lea e taatia ai nei, ona e tilotilo foi i le tamaoaiga o si o tatou atunuu, e le faapea o le a ave foi le faamamafa i lea itu, ae taatia le academic e tatau ona faamuamua i le pulega a le tatou Iunivesite. E pei o se faamaninoga atili lea i lau Afioga. O le $2 miliona lea ua faataatia nei, e pei ona ou taua i se taimi ua sola, i le tausaga faaletupe na tea nei, e $1 miliona na faaagaaga mo le vaega lea tau taaloga. Ae i ai lava ma isi vaega na aafia mai ai tupe na ave mo asosi taaalo sa i ai i totonu i lalo o le vaegatupe lea. E 5 asosi taalo sa faatupeina i le $1 miliona lea. Ae ua matauina e le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu, e 28 asosi taaalo o lea e i totonu o le tatou atunuu. Ma ua i ai le fuafuaga, a faamanuiaina le tala o le $2 miliona lenei ma pasia le tupe, e ono aofia le 28 asosi taaalo e faatinoina i lalo o ana fuafuaga ma ana polokalame alualumamao. O lea a outou silasila foi ma tagai ane i le Tala o le tatou Tupe, e i ai vaega na e blank, e le o mafai ona faatino mai i ina. O lona uiga, o le fuafuaga ina ia faasoa i ai le $2 miliona lea ina ia galue lava, e pei lava o le mea na masani ai, a ia ua faaitiitia le tele o fuafuaga fai. O le taimi lenei, ua tapena le Lau Matagaluega e Afioga i le Fofoga faataatia Fetalai ana fuafuaga pe maua ina se ia avanoa faamolemole. pasia loa lenei faamoemoe. Ia, malie lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Anoamaa 2, le Taitai o le Itu Agai. E pei o le tasi lea mataupu sa afea i lau lauga faalauaitele lau Afioga, ona o lea ua aveese mai tupe ia i lalo o taaloga i le vaegatupe lea a lau Matagaluega, a o lea ua faasee ese atu i le isi Matagaluega. Ia e pei o le mafuaaga lea o lau fesili sa ou fesili ai, ona e pei o lea sa sosolo le faasoa i luga o faalapotopotoga tau taaloga o la e resitala i le SASNOC. Masalo e maua le 50 o faalapotopotoga, ae masalo pe na o le 30 faalapotopotoga la e o lo o totogi pea a latou subscription po o membership fee foi lea faale-tausaga. O lea la sa aumai i le Tala Faatatau o Tupe, o lo o faapena ona faailoa mai lava le igoa o lea Faalapotopotoga ma lea Faalapotopotoga o le a oo i ai le faasoa. E le gata i i pei foi ona saunoa le Minisita o le Pulega foi lea o Petipetiga ma le SIFA, aua o le SIFA foi lea e maua ai isi vaegatupe e fesoasoani i taaloga. A o lea e matauina lava i tausaga uma e le taitai lava ona e tele lava le manao, tele taaloga ma mea e fai. A o le tulaga lea sa ou fesiligia ai, ona o lea la ua aveese, a o lea lava sa mautinoa Faalapotopotoga ia na o Faalapotopotoga resitalaina i le SASNOC latou ia. O i ina la, pei o le vaega lena pei o ni faamalu foi lea o isi foi tamai Faalapotopotoga i lalo, o latou na e member i mea o Faalapotopotoga Tetele na. E pei o le faafesili atu lena i lau Afioga i le tulaga lea. E moni ua sii mai le $1 miliona i le $2 miliona, ae tele lava isi fesoasoani o lo o manaomia ona e le taitai lava le vaegatupe lea. O lea la ua see i le isi Matagaluega, o lea la ou te le iloa po o le a le faiga o le faasoa lea o le a fai ai. E pei o le tulaga lea lau Afioga i le Minisita. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia ua uma ona e tali i ai i le mea lea na le lava. Ia saunoa maia e faamalamalama atili. Faafetai i lau Afioga, faafetai i le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai mo le fesoasoani mai foi i le tala o le seleni a le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu. E moni lava lana saunoaga. I le fotuai mai o le Pulega fou, ua matou vaavaai i ai, i i lava i lalo o le polokalame a le SASNOC, ua na o taaloga lava e tapena faa-olimipeka mo taaloga i fafo. A o taaloga lava i totonu o le tatou lava atunuu, o lea lava e fetamoeai asosi ia. A o atu i le SASNOC, omai i i, o i o omai i i. Peitai la, ua matauina ma le totoa e le Matagaluega, o se avanoa lelei lea o le a faataatia ai ni strategy ina ia mafai ai ona maua se ano e tasi e tuu uma i ai taaloga ia, ia ma faamanino foi a latou Tala o le Tupe ma Lipoti, ina ia mafai ona anoa le faaaogaina o seleni nei o le a faasoasoa. Peitai, o lea na o se tala lautele ona o le Tala o le Tupe lea e le i pasia, a ua tapena le Matagaluega ma asosi taaalo e faia foi se talanoaga ma foufou e feiloai aua le posiposiina o lenei seleni ua taatia mai mo le Matagaluega ma asosi taaalo. O le faamaninoga lena o ia itu, ae faafetai tele lava mo le fesoasoani mai. Ou te manatu o le a poupou ai foi ma maua ni lagona mo le faaaogaina tatau o ia tupe a le tatou Matagaluega. Ona ou oo mai lea i le vaega mulimuli lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le Ofisa o Aoga, le Matagaluega o Aoga, i lalo foi o ana ia fuafuaga, o lo o i ai le Komisi e tau o le Komisi o le Gagana Samoa. E tele foi taimi o ia tamalii o lo o tauave i le faataunuuina o lea faamoemoe. O le Komisi lea o lo o taumafai e apoapo le tatou gagana ina ia tulaga pea i le tulaga o se Samoa, gagana Samoa, ua le gata i le faaaloalo, o le vatapuia o tagata taitoatasi. O le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e taua ai i lou manatu se tasi o sui usufono sa afea i sana saunoaga le itu o le gagana ua soona felafoai i luga o upega tafailagi. Paga lea, o le gagana, e i ai lona faasinomaga, e i ai lona tuaoi. Po o le a lava le tagata, po o le a lava le ituaiga siosiomaga e i ai le tagata, a tautala pe saunoa, e i ai mea e gata ai lana tautala, e i ai tu faaaloalo ma tu e tatau ona afea i le va faa-tuagane i le tuafafine, tuafafine i le tuagane, le va o fanau ma matua, le va o matua ma fanau. Ae paga lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faanoanoa lava i le vaavaai atu i luga o tatou upega tafailagi, ua matuai palu faasapasui e tagata le gagana e mimita ai le Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai le faaupuga a se tasi tagata na ou faalogo ai e faapea, learn to be content, learn to be content. Afai e fai le tatou taugaupu i le faguvai, tulou, ua lava a le faguvai tatou te misa ai, tapune o le faguvai, le lanu o le faguvai, po o fea e aumai ai le faguvai, a o le a le aoga o le faguvai. Peitai lau Afioga, ua ese nei aso. E ese lava le faaupuga e momoli mai e le isi tagata, ae ta te vaai atu i le tali atu a le isi tagata, oka, e matautia. Talofa e, ailoga o manatua e nei tagata o la e faitau ai o latou alo ma fanau, ae a matua, ae a le aiga Sa Levi, o le latou matafaioi lea o le tausi o le tatou vatapuia, a o lea lava e ese uiga ma faiga i nei onapo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te le tusi lou lima i lenei Kapeneta, lenei Palemene. Ou te manao e faailoa atu i tagata o lo o faalogologo mai i le taimi lenei, faamolemole, se i tau faamama le sausau. O lele e afio tupu ma tamalii, lea e ee aiga, ae a le faafaleupoluga o e faia upu o le tatou aganuu, se i faamolemole, se i tagai ane i ia itu. Ona faapea lea o se faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ne i umi ona ua, Lau Afioga i le Fofoga o le sala ulua le sala a le tagata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se... Malie lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa i o i Sagaga 2. Ia, tulai mai Tuisamau. Sa taua i lau lauga le mataupu lena o le e talanoa mai ai? O lea ou te manatua na o au lava lea sa afea le mataupu lea. Faafetai lava. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Minisita o Aoga i le tulaga lea ua afea e le tatou gagana i luga o upega fesootai, internet ma upega tafailagi, website. O le pau lava le mea sa taumafai atu ai, na o sina laa tasi lava teisi i luma e fesoasoani i le faafitauli lea ua e saunoa i ai, manatu tatou te ioe ma amene uma i ai, tulaga faanoanoa tainane se tulaga faavauvau i le gagana Samoa. Pau lava le mea lea e toe tuu atu lava i tafatafa, se avanoa e faaaoga ai e le Matagaluega o Aoga tatou upega fesootai ma upega tafailagi e faatino ai ni polokalame faaleaoaoga. O le mea lena lea sa ou taua. O le uiga o le faamatalaga, ina ia amata ona tuu ane i le fatu o le tamaitiiti, o le internet ma website e mafai ona faaaoga ma le popoi ma le faaaloalo e fai ai a tatou aoaoga i avea ma nofoaga e amanaia ma faaaloalogia upega fesootai ma upega tafailagi e fai ai a tatou aoaoga e iloa ai le vatapuia, a ua le na o se nofoaga tatou te faaali ai le maemae ma le tauimasui ma le taufaaleaga se i tulou. Pei pau lava lena o si mea pe mafai ona toe faaopoopo ane lava i ai, ae faafetai tele lava mo lea tulaga lau Afioga. Ia mo le faasaoina o le taimi, tulai mai le sui usufono mo Vaisigano 1. Faasaoina o le taimi o le Afioga i le Minisita. E pei o le tasi foi lea o vaega sa faaiu i ai le lauga foi a lenei itumalo. E ese foi la le ankle na ou agai atu ai lau ia tuualalo. Ae ua ou matauina i luga o se tasi foi o nusipepa, na manaia lava le talatalaga, ae pei o le mea la ua aumai, o le target na ou agai i ai, o totonu o le Palemene. Ma lau tala lea sa fai, e afua mai mauga manuia o le nuu. O fea o i ai mauga tetele? O totonu o le Palemene lenei. E muliai o tatou fesili ma faafilemu le atunuu, a ia filemu tatou o taitai o le atunuu. E leai se mea tatou te mafai ona tatou fai atu i le atunuu, ia outou fifilemu, ae le o fifilemu mauga tetele o le atunuu. Leaga a tetele, ia ona lolovaia lea o laufanua maualalalo. Ae pei o le agaga lena na ala ai ona avatu, o le manumanu i le gagana. Ia o lea e matau atu, o i latou uma sa i totonu o le galuega faafaioga lea e talanoa i le mataupu lenei, leaga o le tuumumusu lea sa fai ai le aoga o le vafealoai. Ae afai e solomua i taitai o le atunuu le gagana vale, tulou, ia o le a la le mea o le a maua ai le filemu o le atunuu? E i ai le upu foi lea e fai i le auro, seiloga lava e tuu i le afi ona faatoa iloa lea o le auro maoli. Ia ua tele foi auro ua tuu i le afi, ua tatou vaai i le auro, peitai tatou te le talitonu o le auro maoli lea. Aisea? Ona ua see ese lo tatou faatuatuaga i le Atua. Ae pei o le agaga lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o totonu i inei i le Palemene o Taitai o le atunuu e afua ai le filemu o le atunuu lenei. Ma lou faaaloalo tele. Ia, ou te iloa o lea ua faafogafoga mai le Afioga i le Minisita, ia e tau popoe foi le Nofoa i se isi tulaga i le tulaga o le tuuaiga faitele i totonu o le Palemene e sui usufono mamalu. E manatu lava o lo o saunoa manino lava le Minisita i tulaga o mea o lo o afaina ai le lautele, vaaiga lautele. Ae pei o le itu lena o lea e popoe ai le Nofoa. Se i saunoa mai lau Afioga i le Minisita po o le a sou finagalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te faafetai foi i ou sui usufono mo le lagolagoina o lenei mataupu. Ou te talitonu, o le matou lauga lava lea o lea ua fesoasoani mai e faauma. Ia o lea o le a ou mei ese ma le itu lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le sala ulua le sala a le tagata e lauga ae le pai i mamalu o le atunuu. O le taimi ua sola, sa muai ou manatu faapea, faamuamua ia mea i Matautusa aua lo tatou faavae ma le Atua. A o le taimi lenei, ia, se i ou pai i si o tatou atunuu, e faigata le tapuaiga. E faapea le tala, o le itu lea i sasae i Manua, e i ai le taisamasama ma le lautaamu na tafea. E afua mai i ina seia paia le lualoto o alii o lo o i le fale Alataua, o la e ola ai le laau e tau o le puataupea, pau lava lena o le nofoaga o Samoa e ola ai, o Samoa lena. Aua foi o Samoa o le atunuu ua uma ona tofi. Po o fea lava le mea e fealuai ai le tagata, ua uma ona maioio tulaga ma mea uma e i ai. E pei lava foi o le uliuli o le moana o le sami, na ona uliuli lava ailoga lava ala o i'a feai. E faapena foi le feteitei o puao o le lagi ma puautoa, na ona faapela lava, ailoga lava fetu e taia ala o faigamalaga. E faapena foi le tatou atunuu, ne i le afea ma le au i sau faamatalaga, ae ou te manatu, ou te fia faatalofa i le Afioga i Le Ao o le Malo, lau Afioga Tuimalealiifano ma le Masiofo. E te alaala lava oe i Matanonofo ma e silasila, e faigata o oe o le Tuiaana. Ou te fia afe ane foi e faatalofa i le Afioga i le Fono a Sui Tofia, lau Afioga Le Mamea aemaise o lou faletua. Faamalo le galulue, malo le tauatai, malo le tapuai. O faiva lava e tapuaia, o faiva na e iu manuia. Ia, e le galo ia te au le vasega o Sa Levi, e ui lava i se taimi ua sola sa afea i se faamatalaga, ae faamatietie lava i luga le galuega faitaulaga a faifeau. Lo latou faafaletuluia i alaalafaga ma afioaga, ia ona o le fai ma sui o le Atua e momoli mai le feau o le faamafanafana ma faalototele si o tatou atunuu i mea e tutupu i lea aso ma lea aso. Ae a le pulega Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, o Samoa ua ao. E i ai le talitonuga, o nai o tatou tagata o lo o nofo mamao mai i atunuu mamao ma susue lo latou faamalama e vaavaai mai ma faalogologo mai ma aumai so latou sao i si o tatou atunuu, ou te momoli le faafetai tele mo la latou tautua. Ia faamanuia le Atua ia te outou, aemaise o tiute ma tofi o lo o outou galulue ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i oo foi sau tala i si ou itumalo. Ia, o au foi ou te le manao e fai tele se tala i lou itumalo, aua ou te tu loa i luga, e iloa uma lava e lenei Fale Fono, Alataua Sisifo. O lona uiga, e le tau faamatietieina si nei itumalo. Ae ui i lea, ia, afio ia lau Afioga i le Nofo a Faalupega, le afio o Aiga ma Tapaau, tainane foi le Matua ia Tauiliili ma le Aiga Samoeleoi. Ia faapena foi le Tama a le Malo ma le Usoalii, Seuula ma Aiolupotea ma le Alo o Lilomaiava. Tootoouli o si ou itumalo, le fetalaiga ia Taatiti ma Tuaiaufai, aemaise o lau fetalaiga Folasa o oe o le Fofoga o Papa, lau Tofa Momoemausu, ia ma upu i le tatou Fale Alataua. O le tatou Fale Alataua, e tau... e i ai le mea foi lele i le taimi o taua a Tuna ma Fata, e nana i lalo o le oneone le aupega ae fealuai i luga, faatoa migoi lava i le taimi e fai ai le taua. Malo le tapuai, faafetai le lagolago mai i le tatou itumalo. Ona ou oo mai lea i le Afioga ia Aliimalemanu. E le o po se lilo i lenei Maota i lo ma nonofo ai ma le Afioga i le Ai Faoga. O au, o le sui usufono o le itumalo, o le Afioga ia Aliimalemanu, ou te taua foi, o le sui usufono o le itumalo. I lo maua va fealoaloai ma le va lelei faale-itumalo, ou te faapea atu ai, lau Afioga Aliimalemanu, afio mai tatou galulue faatasi. E leai ma se mea e maua i lo tatou feeseeseai, ae a tatou piilima faatasi ma galulue, ona aliali lea o le Atua lea tatou te auauna i ai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma i i se manatu o lenei itupa. O le tatalo, ia maua pea e lau Afioga se toamalie mai le Atua aua le faafoeina o lenei Fonotaga. Lau Afioga i le Sui Palemia ma lou auvaa, le afifio o Sui Minisita, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lena Itu o le tatou Malu, faamalo fai o le faiva. E i ai le talitonuga, na ona tatou feeseeseai lava i o tatou lagona ma o tatou faiga upu, ae tasi lava le auga ma lo tatou faamoemoe, ia manuia lo tatou atunuu. Soifua ma ia manuia. Ua faamalo faafetai tofa i lau Afioga i le Minisita o Aoga faapea foi Taaloga ma Aganuu aemaise foi le tatou Iunivesite. Faafetai o lea ua folasia foi nisi foi o mataupu sa laga e sui usufono mamalu o le Maota. Malo foi le saunoa faatamalii ma nai feau foi faale-Tusi Paia ua molimoli mai, ia malo lava. Faafetai tapena. Ou te talitonu foi ua faamalieina foi finagalo o sui usufono sa laga nisi o mataupu taua aua foi le Matagaluega o lo o faafeagai ma lau Afioga. O le mea lea, malo lava faafetai, malo galue, faafetai foi i le Matagaluega o Aoga ma le Iunivesite aua foi le tatou atunuu ma tulaga tau aoaoga aua alo ma fanau a le atunuu. O le mea lea, malo faafetai, malo saunoa. Ia, ou te iloa o lea ua oo mai le faasologa i tatou Minisita i lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga ma Pulega Tau Faamasinoga. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua oo mai le faasologa o le talifuaitau a le Malo i lenei Matagaluega. Faafetai mo lenei avanoa faaauro ou te tulai atu ai e fai ma sui o le Matagaluega o Faamasinoga ma Mataupu Tau Faamasinoga, se i tali atu ai i nisi o mataupu sa laga e sui usufono mamalu o le Palemene e faatatau i le Tala o le Tupe 2022/2023. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, A o le i agai se leo o lenei Matagaluega i mataupu sa laga i lenei Maota, ou te muamua lava ona ou faapai atu i le tapuaiga a Samoa aoao, faapea si ou itumalo o Faasaleleaga 1. O Samoa o le vaofilifili, o le fue lavelave, o le i'a iviivia, e leai foi se toe aleale pe fia leo lagona, aua o Samoa o le atunuu e aomamala, o le atunuu tofi, e talatau Toga ae talatofi Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te muai faatulou atu i le maualuga o lenei Maota, i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio lau Afioga i le Sui Palemia, afifio a outou Afioga i alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta, afio lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, afifio foi a outou Afioga i sui usufono mamalu o le Palemene. E faatalofa atu i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo. Lau Susuga i le Failautusi ma le Ofisa o le Fono Aoao, le mamalu o Matagaluega eseese a le Malo o lo o feagai ma le tautuaina o le Fonousu a Samoa. E faatulou atu ma faatalofa i le tapuaiga a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, lau Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou faletua. E faatulou atu i lau Afioga i le Faamasino Sili, le Peresetene ma le mamalu o alii ma tamaitai o le Faamasinoga. E faatulou atu foi i le tapuaiga a Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E faatulou atu foi i le tapuaiga a nai o tatou uso i Sasae, aua le Faleagafulu ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma le Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Afio le Laau na Amotasi, Faatui o le Motu ma Tootoo ma le mamalu i le Manuatele. O paia na o Samoa ma ona mamalu sausaugata e amata mai le matafanua seia paia le siuofanua na tauilo ai manu o Malo. E le faagaloina lau faatalofa atu i le tapuaiga tatalo a le aufaigaluega totofi o le Talalelei i so o se tovine ma so o se Ekalesia, e le gata i Samoa nei, ae faapea foi atunuu e mamao. E muliai lau faatalofa i le tapuaiga a si ou itumalo e pele i le loto, Faasaleleaga 1. I le afio o Tia ma lua Manuvae, Tinousi ma Sua, alaalatai le mamalu i le Falefia ma le Falesalafai, o oe o le lologapule e te lave i manino e toe lave i aava. Afio foi le Taufaasisina ma le alaala i le Matuatala, alaalatai Ulu ma Lemaota ma le mamalu i le Toiloto. O paia na ma mamalu o si o ta itumalo. E faatalofa atu i le tapuaiga a le aufaigaluega o le Talalelei i si ou itumalo. E ui lava ina ua u mai le tua o se tasi o auauna o le Talalelei, se tasi o faifeau matua o lenei itumalo, le susuga i le Taitaifono o le Komiti o Atinae o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa, ona o le valaau paia a le Atua, tatou loto tetele, tatou talia le finagalo tutasi o le Atua, Ia faamaise le agaga o le Atua i le faletua ma le nofo a alo ua tuua, faapea le Ekalesia, ona o le malaga a le Taitai o le lafu mamoe, ia pau se toa ae toe tu se toa. E faatalofa atu i le tapuaiga a nai matua tausi a si ou itumalo o lo o po le fala ma tapuai o tatou faiva, malo tapuai, faafetai tatalo. Ae a le tapuaiga a le itupa o tina, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, le malosi o le itumalo, seia oo lava i tatou fanau. Ia tapuai maia se i taumafai la outou auauna aua le Fonousu a le Palemene. E faatalofa atu foi i lau susuga i le Ofisa Sili o Pulega ma le Pulega faapea le mamalu o le Matagaluega o Faamasinoga. Faafetai, malo lava le galulue. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a se i ou taumafai e tali atu nisi o mataupu sa laga mai e sui usufono mamalu o le Palemene ma afea ai lenei Matagaluega. Muamua, o le faagasologa o galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua le o po se lilo i le silafia e le mamalu o lenei Palemene, aemaise le faafofoga mai a Samoa tapuai i luitau o lo o feagai ma galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, i le gasegaseamalo o ana Tulafono, ma o lo o ua aafia ai le faatinoga o ana galuega. O le sailiga fofo i le Faamasinoga Maualuga faapea ma le Palemene e ala i lana Komiti Suesue Faapitoa, o lea ua taoto ai le faaiuga o le Faamasinoga Maualuga faapea foi ma le Lipoti a le Komiti Suesue Faapitoa ua maea ona pasia i luma o le Palemene nei. O toomaga ia o le Matagaluega ua toe faaauau ai ana galuega, e ui e le i taoto i sona atoatoa. O le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga ua faataatitia mai ai vaega o le galuega e mafai ona faatinoina e Afioga i Faamasino. O isi galuega e taoto seia maea ona faia teuteuga talafeagai o le Tulafono Faamasinoga Fanua ma Suafa 2020. E amanaia ma usitaia e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. O le alafua foi o ana galuega o lo o ua faagasolo i le taimi nei, o lo o limataitai lava i le faaiuga ua taoto. Na toe amata faagasolo galuega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le aso 19 o Me 2022. O lo o lilifa le galuega i Tuasivi ma Mulinuu nei i mataupu na faamaite mai i lalo o le Tulafono o Fanua ma Suafa 1981, aemaise o mataupu toe iloilo po o apili. Ma o lo o faasolo lava nei galuega e pei ona masani mai ai. E leai foi ni galuega o taofiofia, seia vagana mataupu o lo o aafia i le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. 2. O ni suiga o lo o i ai nei faapea o vaega moomia mo le resitalaina o suafa matai. O le moomia ai o se pepa faamaonia po o le pepa fanau mo le resitalaina o suafa matai, e le o se faiga fou, ae o se faiga tuai ua toe faamalosia nei ona o ni faafitauli ua tulai mai i le sao ma le faatuatuaina o tatou faamaumauga. O faafitauli ua matauina e amata ai le eseese o igoa e faatumu ai pepa saofai ma suafa i totonu o faamaumauga aloaia pei o tusifolau ma pepa fanau. E tele ina faaaoga faapuupuuga o suafa po o igoa tauvalaau, pe eseese foi aso fanau. E taua tele le tutusa o faamaumauga a le Faamasinoga ma isi faamaumauga aloaia ina ia faigofie ona fesootai ma faamaonia ai se tamalii po o se tamaitai i taimi moomia pei o faiga palota, femalagaaiga. Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Faasaleleaga 5 lea sa ia laga tulaga tau apili. Lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai lava i lau Afioga. E momoli foi le faafetai ma le faamalo i lau Afioga i le Tamaitai Minisita. E manatu lava ua manino foi le tele foi o nisi o vaega o lea sa avatu ai le talosaga a lou nei sui usufono. E momoli atu ai lau faafetai tele. Ae pei o le tulaga lava lea o lea sa avatu ai lava lau faafesili, o le tulaga foi ia o mea o apili ia ua faataatia, aemaise lava galuega tuua i le motu tele i Salafai. E pei foi ona ou taua o le tele o nei faamasinoga ua uma ona totogi tupe e tuu mai i luma. Peitai la ua faataatiaese e le Faamasinoga i le vaitaimi lenei, ona o se tulaga foi lea faapea se i i ai se aso. O le ala la lea na ala ai ona ou faafesili atu i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ia o lea ua e saunoa mai e le o i ai se tulaga foi lea o taofia, ae pei o lea sa ou fesiligia le Ofisa o Faamasinoga i le vaiaso na tea nei, ae pei o le tali lena o lea e tuuina mai, o lo o taofia uma faamasinoga, aemaise lava faamasinoga apili. Ia pei o le tulaga lea sa ou fia maua ai se faamalamalamaga, po o faamasinoga apili mai taimi foi ia o le Tulafono lea i le 81 po o faamasinoga i le taimi lenei 2020 lau Afioga? Ia pei o le vaega lea aua o lea ua mautinoa o lea ua uma foi ona soalaupule e le Maota le tele foi o vaega. Ia pei o le agaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai sa fia maua ai se faamalamalamaga. Ma lou faaaloalo lava. Ia, malo faafetai. Atonu o lea foi ua malamalama le sui usufono mamalu, ia e le o taofia lava tatou apili o lo o faaauau pei ona saunoa le Minisita, vagana lava nai tologa e pule ai lava le Faamasinoga i latou tologa se i i ai se aso. Ia, ou te talitonu o lea ua malamalama lea tulaga. Ia saunoa mai lau Afioga i le Minisita. Ia, atonu o lea ua oo i le numera 3, o tupe faaagaaga mo le tuumavaevaeina o le Faamasinoga. Lau Afioga. E i ai se mea o totoe lau Afioga i le sui usufono? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pei o le agaga lea o lea e toe faafesili lava i le Afioga i le Tamaitai Minisita, po o i ai se mafuaaga aua o lea ua saunoa mai le Afioga i le Tamaitai Minisita, o la e lava e le o taofia. A o lea e pei ona maua, sa ou talanoa i le Ofisa o Faamasinoga i Tuasivi, a o le tali la e aumai, o lo o taofia Faamasinoga Apili e oo mai i le taimi nei. O le ala lea o lea ou te fia malamalama ai lou sui usufono i le Afioga i le Tamaitai Minisita, pe i ai se mafuaaga. Ma lou faaaloalo lava. Ia ou te iloa o lea ua maea tali le Minisita e le o taofia apili. E sao lau Afioga i le Minisita? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le sao lena, ona o lea e maua mai i le Ofisa Tutotonu ma le Pule Sili i inei i Mulinuu nei, o tali ia ia e aumai. E faamalulu atu i le sui usufono, le iloa pe ese se tagata sa e fesili i ai ua laina sese mai foi lau tali. Ae o lea ua faamaonia mai e le Tamaitai Pule Sili, leai lava ni mataupu o taofia. O le tele foi o le mamalu o le atunuu ua malilie e taatitia latou mataupu se i uma ona suaga atu faaiuga ma mea e pei ona lotea i luma o le Laulau-a-Fono. Ia, o lea ua malamalama le sui usufono mamalu. O lea foi e afio mai i i le Resitara, ia e mafai lava ona faafesili foi pe a faapea e faamalamalama atili. Ia, saunoa lau Afioga i le Minisita e faaauau lau saunoaga. Ia, ona ou oo atu lea i le vaega 3 sa fesiligia, o tupe faaagaaga mo le tuumavaevaeina o le Faamasinoga. O le galuega lenei, sa tuuina mai ai se vaegatupe i le tausaga faaletupe lenei 2021/2022, ma o lo o faagasolo pea galuega tapenaina e le Matagaluega mo lenei faamoemoe. O le taimi nei o lo o taoto le talosaga i le Matagaluega o Tupe mo lenei vaegatupe ina ia tuuina i teugatupe faasao, a o lo o tapena pea lona faaaogaina. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se faamatalaga lena i mataupu na aumai e finagalo o le Maota. Ia, e faamalulu atu, e le atoa liu o vaa i se tautua a le Matagaluega. Ae matou te tatalo atu, tau ia ina ia vaatele i so outou finagalo. Ia alofagia e le Atua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, alofagia foi e le Atua lenei Palemene, ae ou ola i le agalelei o le Atua. Soifua. Malo faafetai. Ia, malo lava i lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga ma Pulega Tau Faamasinoga. Ia, e talitonu lava ua manino. E faafetai foi i le Maota, aua o lea lava e maua atu i luga nei o le Nofoa, na o le toatolu lava sui usufono na agai i le tou Matagaluega. O lea foi ua e faamatalaina le tulaga e ono faamalamalama ai finagalo o nei sui usufono e toatolu. O le mea lea, ia faafetai, malo lava le silasila totoa aemaise foi o lenei vaitau i le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Faafetai foi i lau Afioga ma le Resitara ma le tou Matagaluega i le faatoatoaina foi o le atunuu, a o tatou i ai i se vaitau se i tau toe fetuutuunai ma ia toe taunuu le tatou Faamasinoga i le tulaga e tatau ona i ai. O le mea lea, malo faafetai, malo galue. Ia, o lea ua oo mai le tatou faasologa i lau Afioga i le Minisita mo Tina ma Tamaitai ma Agafesootai, lau Afioga Leota. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faatalofa atu foi i le paia o le mamalu o le Palemene nei, i le Afioga i le Sui Palemia faapea le Kapeneta, le mamalu o Minisita Lagolago. E faapena foi lena Itu o le Maota i le Sui Taitai ma sui usufono o le tatou Palemene nei. E faatalofa atu foi i lau Susuga i le Failautusi o le Fono faapea le aufaigaluega, e faapea foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo o lo o tatou faatasi i lenei afiafi. Ia, e talitonu ona o lea ua maea foi ona paepaeulufanua e nai ou uso a Minisita tuafafine foi paia o le tatou atunuu, ia atonu o lea o le a ou le laa loa i ai i le vaega lea. Ae tau ina ou faatalofa atu i le mamalu o si ou itumalo o Palauli 2 po o Palauli le Falefa, le paia i Tapaau e Fa, o Ao o Alii faapea Aiga, alaalatai foi tootoo e fa o le tatou itumalo. Le saofaiga a saoao ma tamaitai, faletua ma tausi faapea le malosi o le tatou itumalo. Malo le soifua. E faatalofa atu foi i le paia o le aufaigaluega a le Atua i ona fatafaitaulaga e fia i totonu o si o matou itumalo o lo o nonomanu i le atinaega o le olaga faaleagaga i totonu o nuu ma alaalafaga o le tatou itumalo. Malo le tapuai, faafetai tatalo, ae tapuai maia se i fai so tatou sao i le Tala o le Tupe ua i lumamea nei i le mamalu o le tatou Palemene. E talitonu e le tele foi ni sui usufono sa faaali o latou finagalo i le Matagaluega o lo o i lalo o lau auaunaga. O lea o le a faamuamua atu i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinaega o Nuu ma Itumalo ma Agafesootai. I le polokalame lea i le atinaeina o itumalo, e faatatau i le $200,000 lea ua amata ona faamaape i nisi o itumalo ua uma ona saini a latou feagaiga. E uiga la, sa i ai nai sui usufono, faafetai mo sui usufono sa latou laga mataupu e uiga i taiala o lo o faatino ai le faatinoga o le galuega lea i le $200,000 lea. Atonu o lena ua manino lava i totonu o tatou taiala le faaaogaina o le vaegatupe lea ua faamatuu muamua atu. O le naunautaiga ina ia tapena ma faatu ai Ofisa ma vaega faapena, faatulaga le aufaigaluega, sauni uma ai totoga o le tatou Ofisa ina ia mafai ai ona faatino galuega. Sa i ai foi se sui usufono sa ona laga le mea lea o le taumafai lea ina ia mataitu lelei le faaaogaina o nei tupe, ona e taua tele le silafia foi e le Malo pe na sao pe na tonu le faaaogaina. Ia faafetai mo le faamanatu, o la ua faatulaga atu aiaiga i le faaaogaina o nei tupe. Ia o lena foi e i ai lava le tofa feliuliuai a le Fono Faavae e mafai ai ona latou faia ni fesuiaiga talafeagai, ae o lo o faatumau lona faamaumauina lelei ina ia mafai ai ona maioio ma malamalama se mafuaaga e ala ai ona fai se fesuiaiga talafeagai. Sa i ai se sui usufono sa fesiligia pe toe maua le $800,000 lea e totoe mai le $200,000 mo le tausaga nei, $200,000 lea mo le tausaga nei. O le tali e le iloa, se i faaaoga muamua le $200,000 lea pe faapei, sosoo ai lea ma le miliona i le tausaga fou, ia ona fuafua lea i ai. Masalo a lelei lava le faaaogaina, ia ou te talitonu foi o le a faapena foi ona fetuutuunai le tatou Malo, toe i ai nai faaopoopoga foi ia i isi tausaga ia e totoe o le tatou Paeaiga. Mo le tatou miliona tala lea o le a sosoo atu ai nei pe a pasia le tatou Tala o le Tupe, ia e tatou te mulimulitai lava i le faatulagaga lea na faatulaga ai le tatou $200,000. E toe faia foi le isi tatou feagaiga fou, funding agreement, e sui foi ona aiaiga ina ia talafeagai ma le faatulagaga, ma o le a i ai foi ni taiala fou o le a faapea ona faaalia atu i itumalo ina ia mafai ai ona latou mulimulitai i le faaaogaina o le vaega lea. E sosolo lava taiala i le tatou atinae i le tatou fuafuaga mamao lea ua uma ona faataatia, lea o lo o ave ai lava le faamuamua i le taumafaiga lea o le atinaega o le soifua manuia, ia ona faasolosolo ifo ai lea i le atinaega o se tamaoaiga e gafataulimaina, ia ma isi vaega na ua uma ona folasia atu i le tatou Tala o le Tupe. Ia, e faapena foi ona faaalia atu i totonu o tatou taiala ia le fetuutuunai foi a le Fono Faavae i le faaaogaina e fuafua i latou fuafuaga mamao ia e tatau ona latou saunia ma tapena lelei ina ia mafai ai e le tatou Matagaluega ona mataitu le faaaogaina o le vaegatupe lea. Ia, na o le pau lena o manatu o finagalo sa faaalia, ona o le tele lava o finagalo na aumai, o le faafetai mai i le tatou Matagaluega ma le Malo foi e tusa ai foi ma lea faamaite e pei ona saunoa foi i ai le Afioga i le Minisita o Aoga. O le vaega lona lua, o le atinaega o Agafesootai, sa i ai se fesili i le $10,000 lea o lo o faaagaaga mo le polokalame soifua maloloina o le NCD. Ia, po o fea o le a se tulaga o i ai. E pei ona silafia lea i le tatou fonotaga ia sa fai sa faamalamalama atu ai le agaga o le polokalame lea ma lona faaaogaina e aumai e le Fono Faavae le latou talosaga mo le faaaogaina i polokalame ia e faaleleia atili ai le soifua maloloina. Ma o le taimi nei, e 21 itumalo la ua talitonu o la e ua tuu i totonu o a outou tusitupe le tai $10,000 lea, ma o lo o i ai taiala ua avatu e mafai ai ona outou faaaogaina le vaegatupe lea. O lo o i ai foi ma le taimi faatapulaa e avatu e tatau ai ona faaaogaina le vaegatupe lea, ona aumai ai lea o se tou lipoti i le Matagaluega i le faaaogaina o le vaega lea. E tatalo atu ia i latou ua amata ona latou faaaogaina le vaegatupe lea, ina ia tatou mulimulitai i fautuaga ia ua momoli atu, e faapena foi ma taiala, aua e le uma ai. A faapea foi e le iloa pe maea le mea lea, ia ona toe tilotilo lea po o le a foi le isi taimi e toe faamamulu atu ai se isi vaegatupe. Ona o le naunautaiga lava ina ia taumafai ia i ai se suiga i le tatou soifua maloloina, ona o lena e silafia le tulaga o lo o taatia ai le soifua maloloina i totonu o le tatou atunuu. O le tulaga o tatou falekomiti, o lea foi sa faatulaga atu le tai $10,000 e ave mo nuu ma alaalafaga o la ua i ai falekomiti. A o latou o la e pei e falekomiti tauave, o la e fai, e eseese lava, a le o le fale o le faafeagaiga, po o se fale o se pulenuu po o se fale le tumau o lo o i ai, o lea la e faamatuu atu i ai le tai $6,500 mo falekomiti ia. Ua uma ona fai le asiasiga a le tatou Matagaluega, ma o lea ua aumai ai le lipoti o le aofai o nuu o lo o i ai latou falekomiti, ia ma mea o falekomiti le tumau ia. A o le agaga o le tatou seleni lea, ina ia toe faatotoga lelei ai falekomiti, ina ia avea o se fale e mafai ona fai ai auaunaga a tina ma tamaitai i le vaega lea o le soifua maloloina, ae le gata i lena, o lo o faamamafa mai foi le faatinoga o polokalame mo le sauaina o aiga aemaise tina ma tamaiti. O le faatinoga o polokalame tau le aganuu, e avea foi ma fale ina ia avea mo polokalame o mea ia o pisinisi laiti. O le taumafaiga ina ia faatotoga lelei falekomiti ia, ina ia mafai ai e tina ma tamaitai ona faatino a latou polokalame ia e auala atu i le tatou Fono Faavae. O le vaega la lena i le tatou seleni ia. O le taimi nei, e 70 le aofai o falekomiti i Upolu o lo o agavaa i ai i le tatou seleni lea, e 61 falekomiti i Savaii. A o i latou o lo o falekomiti le tumau, e 89 i Upolu ae 24 i Savaii. Ia, o le isi vaega sa laga mai e le mamalu o sui usufono, o le polokalame lea o le taofia o sauaga i aiga, o lo o i lalo o le vaega lea o Auaunaga o Atinae o Soifuaga Lautele ma Agafesootai, ia polokalame o lo o faatino i lalo o le vaega lea, o lo o i ai la le… o lo o taulia ai ma le polokalame ia i le taofia o sauaga i aiga. O le mea taitasi e 3730, o lo o faatino ai le polokalame lea. Faafetai mo le lagaina maiga o le polokalame lea, ona o se vaega taua tele i le Matagaluega. Ma o le a toe fai se fetuutuunaiga ma le Matagaluega ina ia toe faataatia lelei, ina ia toe faataua atili le faatinoga o le polokalame lea, ona o le tele o le numera o le tulaga o lo o faapea ona faailoa mai ai i fuainumera le tulaga tuga o lo o i ai le vaega lea. O le isi mataupu o lo o laga mai foi, e 2 tatou polokalame na o lo o faaalua mai ua le o toe i ai ni vaegatupe ua ave i ai. O le polokalame o le Ie Samoa ma le polokalame o le teuteuina o aai. O le mafuaaga ua leai se seleni e ave i ai, ona ua manatu le Matagaluega se i fai se iloiloga aoaotetele o le polokalame lea. Aua talu ona fai polokalame nei, e le i iloa lava ona fai ni mea foi ia o ni iloiloga po o a ni faamanuiaga aliae o lo o taatia mai, impact assessment, ina ia mafai ai ona toe faatulaga lelei e le Matagaluega le faatinoga o le polokalame lea, ma o le a faapea foi ona fai se soalaupule ma Fono Faavae ina ia latou tilotilo pe o i ai se fetuunaiga e mafai ai foi ona faatino e Fono Faavae le faatinoga o polokalame ia. So, o le mafuaaga la lena o lea ua faataatia ai mo le taimi nei. Ou te talitonu o se vaimea o le 3 i le 4 masina o le a taumafai ai e fai le iloiloga lea. Ia o lea lava e tele le tatou tausaga, o lena foi e i ai a tatou Tala o le Tupe Faaopoopo e mafai ona toe tuu i ai i totonu pe a faapea o le faaiuga o le iloiloga lea ua tulaga mai i se vaega e iloa ai o le a mafai ona i ai se suiga i le mea lea o le tulaga mama pe a faapea i le teuteuga o tatou aai ma le mea lea o le toe faamalosia mo tu ma aga i totonu o aiga. E le gata i lena, po o le a se ituaiga faiga i le ie Samoa e mafai ai ona avea le vaega lea ma mea e maua ai tupe maua faaauau a i latou o le a latou faaaogaina le vaega lea o le polokalame. Ia, ona maea ai lea i ina o faafesili sa aumai i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. O au foi o le mataupu lea, na i ai nisi o sui usufono sa latou talanoa i le tamaoaiga ma le tau o le soifuaga, lea sa faapea mai ua maualuga le tau o le soifuaga. Ia, ona o au foi o le Minisita o Fuainumera, o le vaega tonu lava lea o lea latou te aumaia fuainumera ia, o lea la o lo o faaaoga e le tatou Matagaluega po o i latou foi o lo o faia faiga faavae. Ae laitiiti lava sau faamatalaga i ai, ona o le faauigaina ma le faalauteleina o le faaaogaina o fuainumera ia, e patino i isi Matagaluega o le tatou Malo. Ae na ona ou faapea atu, o mea lava ia o lea o lo o tapena e le tatou Ofisa o Fuainumera, o le tapenaina o fuainumera i le fua o le tamaoaiga lea e faapapalagi o le GDP, ia ma le tapenaina o le fua o le tau o le soifuaga, lea e faapea o le Consumer Price Index. Ia, ma le mea mulimuli lea, na o le tolu lava iloiloga ia ou te fia taua, ae tele isi ituaiga fua e mafai ona tatou tilotilo i ai, a o le fua mulimuli, o le fua o le mativa. O le fua o le mativa, aua o lea ua tele atunuu o le lalolagi ma faapena foi tatou, e i ai lava le faasafua o le mativa e iloa ai i latou o lo o soifua i lalo ifo o le laina lea o le mativa, ia ma i latou o la e i luga atu. A o le fua o le mativa o le a ou tago e faamatala laitiiti atu lava i se gagana faigofie. E lua ituaiga mea e fua ai le mativa. O le mea lea e tau o le ato meaai e maua ai le malosi talafeagai ma le ato o isi mea e faasoasoalua ma le ato meaai. O isi la mea ia e tuu i ai i le ato lea, o le i ai o le fale, o le maua o le vai, o le maua o le eletise, o le lava o lavalava, lelei le soifua maloloina, lelei le aoga, maua fesootaiga, faigofie feoaiga, mea faalelotu, mea faalenuu, mea faaleaiga. O lona uiga o lea e fai mai, ina ia maua uma le aofai o mea ia, o i ina la, a faapea o la e te mauaina uma, o i ina e fua ai le tulaga o le mativa. O suesuega sa fai e le tatou Matagaluega i le 2018, o lea la e maua mai ai, e 43,946 le aofai o tagata e i lalo ifo o le fua o le mativa. Ia, pe a faapea e fua agai i le metotia o lo o faaaoga e le Matagaluega o Fuainumera i le tulaga lea. Ia, o se luitau ia tatou, ona o le mafuaaga tonu lea na ala ai ona faamuamua e le tatou Malo le ave o le faamuamua i le soifua manuia. Aua e tatau ona taumafai ina ia tuutuu i luga ma faatutusa lelei le tulaga o le mea foi lele o lea e tau o le standard of living, ina ia mafai ai ona tatou fiafia faatasi ma uso a tagata faapena foi ma aiga. O se luitau ia tatou. O lea ou te vaavaai atu i le fuainumera. Ia, see malie lau Afioga i le Minisita se i… O lea ou te vaavaai atu e te le i lauga i le Matagaluega lea. O le a le mafuaaga o lau faauilavea? Lau Afioga sa taua i lau lauga le GDP, le fua lea i le GDP lea e taua mai i i, aua o lea ua tautino e le Afioga i le Minisita, o lana Matagaluega tonu lava lea e i lalo o lana auaunaga lea e gaosi mai ai le fua lea. E puupuu lava si au fesili. Ia saunoa lau Afioga. Faafetai i lau Afioga i le Minisita. Pau lava lea o lau fesili, aua pei ua masani lava tatou i le vaogagana lea faapea o le GDP lea e fua ai le tamaoaiga o le atunuu. Ae malie foi la le faalogologo atu i lenei afiafi i le fua o le mativa. O lau fesili, a faatulaga e i ai se fua faia o le GDP ma le fua o le mativa, ina ia tatou faigofie ona iloa, a faapea o le level lea ua oo i ai le GDP, o lona uiga ua valalata agai i le poverty or whatever you call it le fua o le mativa po o le poverty measure. E pau lena o sau faafesili faamolemole. Ia, saunoa lau Afioga i le Minisita. Faafetai mo le fesili. Se i ou toe fesili i le vaega lea o lo o i ai poto faapitoa ia e maua mai ai le vaega lea, ona avatu lea o se tali maoti i se taimi. Ae sao lelei oe pe a tatou tilotilo foi lele i relationships, a faapea o le GDP lea e i luga i i, a o le fua o le mativa lea e i i, pe i ai se mea foi lele, fesetoataiga mai lea tausaga i lea tausaga. O le mea lena o lea ou te faaeteete ai ou te tali atu ne i te i ua faaletonu lau tali. Ae se i toe fesootai atu i le mamalu foi o le Ofisa ona maua lea. Ae manaia le finagalo. Faafetai lava mo le manatu. Ae mo le faaauauina… Ia, se i i ai se mea o totoe o la e saunoa mai le Minisita. E puupuu lava se toe faaopoopoga. O le taua ia o le mataupu lea, ona o lea ua saunoa mai le Afioga i le Minisita o le a toe fesili i le Matagaluega ma tuu atu la i ai lau Matagaluega pe a talafeagai, po o le a la se tulaga i le polo faasoa lea o le decentralize o tatou fesoasoani tau tupe lea i i, i tulaga i le relationship lea. Ia o nai motugaafa e tuu atu i ina aua le tatou galulue faatasi mo le agai i luma. Faafetai lava. Ia, Faafetai i lau Afioga. O la ua faalogologo mai le Matagaluega, ma faapea foi o la e ua… Aua e sao lelei oe, a faapea tatou te tilotilo i vaega e fa lautetele foi lele o le atunuu, lea o lo o i ai le taulaga i Apia ma o i le itulagi lea ia outou lea i Aana. O le e pito i sili lava ona maualuga le mativa i totonu o le taulaga, 28.6% le aofai o tagata i totonu o le taulaga o lo o maua ai i le mea lea. A o o la i le mea lea faapea o le North West Upolu lea e lavea ai Aana ma Tuamasaga, e 23.8%. A o le vaega totoe o Upolu, e 18%. A e fia alu la i se nuu e tau leai se mativa, o Savaii, 17%. Ia, ae taua tele le tagai i ai aua e sao lelei le saunoaga. O le vaai la lea i le tatou polokalame lea o le a faagasolo nei i le atinaega o nuu ma itumalo, aua o lea e toe sauni foi le isi foi suesuega faapea o lea o le a amata, lea o le a amata i le tausaga lenei. Ia, e faamoemoe la e toe maua mai ai foi le vaega lea i le fua o le mativa lea, ia ona maua ai loa lea o se avanoa tatou te tilotilo ai agai i tua atu. Aua o le fua o le mativa lea sa i ai na fai i le 2013, ua sili atu la le maualuga o fuainumera i le 18 i lo le 2013. O lona uiga pei o le mea foi lele o la e alu faapea i luga le GDP, a o la e foi e alu atu ai lava ma le mativa e pei e foliga mai e tau o faatasi lava le maualuga o le GDP ma le fua o le mativa. O lea la tatou te fia iloa pe faapefea ona tupu mai lena mea, aua o lea e fai mai le vaega ia o... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Ia, malie lau Afioga i le Minisita. Na e lauga i le mea lea o le GDP po o le... E sao lelei lau Afioga. E leai se manatu e fia faalavelave i le saunoaga matagofie a le Afioga i le Minisita. E ese foi faalogona i lenei afiafi. Ia, e le tau selu atu, leaga o le Afioga i le Minisita o le tagata e tele ona tomai ma agavaa i mataupu ia e talanoa mai ai. E momoli atu le agaga faafetai. Ae pau lava le mea lea e tau faafesili atu ai, pe le i oo le silasila a le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, aua e oo lava i atunuu e malolosi tamaoaiga, e maualuluga le GDP lea tatou te talanoa ai, e toatele foi tagata matitiva la e i ai. Ae pei o le mea lena, o lea e tulaga muamua Samoa pe a sao lau matau i le siitia o lona tamaoaiga i le GDP lea e i ai, pe $10,000 ea a le tagata e toatasi. O lea e vaai i le average tamaoaiga o le atunuu. Ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le faasaoina o le taimi o le Afioga i le Minisita. Na e lauga i le GDP? Sa ou lauga i le GDP. Ia saunoa lau Afioga. Faafetai i lau Afioga i le Minisita. E ese le manaia o le mataupu ua oo i ai le saunoaga a le Afioga i le Minisita. O lea ou te nofonofo lava ma ou matau, o lea ua talanoa agai le poverty line, ia ma mea o fua foi ia e fua agai i ai le mativa po o le vaega foi lea i lalo o le poverty line. Ia aua o lea foi ou te manatua pei lava e tasi lea millennium goal, o le elimination of poverty. Ia, o mea ia faa-UN po o Malo Afaatasi. O lau fesili la lau Afioga faamolemole, po o fua ia e fai ai le survey a lau Matagaluega ma saili ai po o fia pasene o tagata i lalo po o luga o le poverty line, po o fua ia mai le Malo Aufaatasi lea e faaaoga e tatou? Aua i lau foi matau, o fua ia a le Malo Aufaatasi, o la e foi e faaaoga i atunuu la i Aferika, Initia, atunuu na ua ou vaai tino i mea tau o le mativa. Masalo ua maimoa foi nisi o le tatou Maota ma le atunuu i luga o le TV pe afai e le i oo atu i ia atunuu. A o au, na ou vaai tino lava i ai i o i atunuu ia. E le i taitai oo tatou i mea tau o le poverty. Ioe. O atunuu e matautia le mea la e i ai i atunuu la. A o tatou i inei i Samoa, ia o la e lava e fua le ulu fua le fai, matua le talo matua le taamu, fua le mago fua le esi. Ia e tausami foi le fasipopo pe a faapea o le a le tulaga e i ai. Ia ae vaai la o lea ua ou faalogo atu ua faamamafa tele le mativa, ae a tuu atu i fua, ia leaga o fua ia e mafua ai foi ona ou fesili po o fea e aumai ai fua ia e fuafua agai i ai le mativa lea e saunoa i ai lau Afioga i le Minisita. E pei o le faafesili atu lea ma le faaaloalo. Ia, atonu o lea ua manino le… Ia, o lea lava e pei e taumafai le Minisita i se faaupuga foi lele ina ia vave ona malamalama. Ia, lau Afioga i le Minisita. E le fou metotia ia e faaaogaina e le tatou Malo e fai ai le mea lea. Ua leva ona faaaoga e le tatou Malo metotia ia mai le… O lea ou te manatua, masalo po o le vaimea o le 71, 1970 na amata ai ona fai mea ia lea e tau faapapalagi o le household and income survey. Aua na o le pau lava lea o le vaega o le ituaiga metotia e mafai ai ona fua le tulaga lea i totonu o Samoa. Ou te masalo o le faafitauli, faatoa faalogologo lea o le vaega lea i le Lipoti lenei. E manaia lava le faalogologo i le GDP foi lele i le itu lea, ae le o fia faalogo i le itu faanoanoa lea o lo o i ai. Lea e i ai le mativa e aiga ma le sauaga, aiga ma le tele o mea o faafitauli ia e tulai mai. E le tatou te le tau talanoa pe le tau fai atu e aoaia atua le mamalu o le Palemene, Ae le faapea foi la o ou tago tuuai atu se isi. Pau lava le mea ia taumafai le tatou Palemene, e le o faapea foi a faapea o la e matitiva tagata i Amerika, o lona uiga la e tatau ona matitiva tagata i inei. E leai se mea faapena e tatau ona i ai. O le uiga la o lau faamatalaga, o lea e mananao le tatou Malo ina ia fai se fuafuaga i ai, ia toe faalau atu le mea lea ua lelei tele atu. E le faapea a… aua o lea ou te iloa le tatou GDP lea e i ai i le faaiuga o le 2021, $2 piliona 191 le GDP lea e faamau i le Ofisa o Fuainumera. Ia, a faapea la e fua i le aofai o le tatou population lea e 200,000, 10,955 per capita. Ia ae le o le mea lena lea e i ai, e $3 i le itula le tatou faalele e totogi maualalo, a tago la e fai le $3 i le itula, e le taitai ona au i ai i i luga i i. Ia tau mai la e outou pe aisea, aua e tatau ona aiga le mea lea o le per capita lea pe a faapea e sao le tou fuafuaga ia ma le tulaga o lo o i ai Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le fesili la e fia malamalama faamolemole pe a lea e saunoa i ai. Ia ou te ofo i lou le malamalama o la e matua manino le saunoaga a le Minisita. O la e manino, ae i ai lava le isi vaega la lea ou te fia fesili i ai, po o lau polokalame la lea ua faataatia mai le miliona lea, o le fofo lea o mea uma ia e te saunoa mai ai? Ma le faaaloalo. Ia, lau Afioga i le Minisita. A faapea tou te talitonu i le polokalame, o le isi lena fofo tele lava o le mea lea. Faaopoopo i ai ma le faamaoni ma le taumafai totoaga e fai ia lelei, fai faamaeaea ma fai ma mafaufau i le toatele o le atunuu e manuia ai. O le amataga lea o le tatou polokalame lea, ou te tautino atu, e uma ifo le tatou Paeaiga lenei ua alu i lalo fuainumera ia. Aua e pei ona ou fai atu, e le o se mea e faapopoleina ai tatou. O tatou lea e i totonu o le Maota lea, e i ai le tatou responsibility e tatau ai ona tatou taumafai ina ia tau faasaosao tatou fuainumera ia. Aua a tatou tilotilo atu i isi fuainumera na tou te silafia, e tatau ona tatou taumafai i se tulaga e tuutuu ai i se tulaga lelei fuainumera i tua aoga, o le soifua maloloina, o le soifua manuia ma isi lava vaega. E oo foi i le vaega lea o leoleo, falepuipui, ia la ua faatele Tanumalala ona e i ai le mafuaaga, a o le mea sa tatau ona i ai e tatau ona tau tuutuu i lalo. Ia, ona faauma atu ai lea o se faamatalaga i le Ia malie lau folasaga, Afioga i le Minisita se i na o tulai mai le nai mea foi ia sa faamanatu atu. Se i tulai mai le sui usufono mo Falelatai ma Samatau pe o se Faafetai i lau Afioga i le Fofoga se Fetalai isi mo mea le e ese mai avanoa. po Ia, o le si mea mea lea na e laitiiti fesili ai? lava lea. E ese lou fiafia i le saunoaga a le Minisita lea. O le saunoaga e faatupu manatu ma o lea foi la e fia avatu ai se manatu. Na saunoa le Sui Taitai o lenei Vaega, e le i vaai tino lava i le ituaiga mativa lea e mativa ai atunuu i fafo e pei o Aferika i inei. A o lou lava talitonuga lea e i ai, e leai se mativa i inei i Samoa. O lea sa taumafai foi lenei Vaega Faaupufai i lea Paeaiga ma ia tausaga ua mavae, e faamama le faiga o faalavelave i totonu o nuu, totonu o aiga, totonu o le Ekalesia. E to lou pulou i lau Afioga i le Minisita ma le faigamalo pe afai ae mafai ona maua se faamama-avega o mea ia. Aua o lou lava talitonuga, o lea e lava a le tamaoaiga, a o le tele o mea ia e pologa ai tagata i le taimi lenei, ia, faavasega ifo e outou. Ae to lou pulou i lau Afioga i le Minisita o lo o nafa ma nuu ma afioaga, ia pe afai e mafai ona faaauau le miti lea sa galulue atu ai foi lenei Vaega, ina ia faaitiitia mea fai i totonu o nuu ma afioaga ma aiga aua e Ekalesia. Ma le agaga Ia, o lea faaaloalo. ua maua atu le agaga o le sui usufono. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Sui Tina ma Tamaitai, lau Faafetai Afioga Aliimalemanu. i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai i lau Afioga i le Minisita, matagofie le faalogologo atu, aua o lau matafaioi tonu lea na fai ai le investment a le tatou Malo i lau Afioga e te afio atu i fafo i le tele o aoaoga, Ia, lea tonu lava ua e saunoa ai i lenei afiafi. Malo faafetai, taliga fia faalogo. Pau lava le mea lea e fia faasao, o lea na e saunoa matou te le i faalogologo muamua i ai. Leai, ua leva ona matou iloa le fua lea. Ae pei o lea sa saunoa atu se tasi o sui usufono, e ese foi auala sa taumafai e fofo ai le faafitauli lea. Ae faafetai o lea ua faamaite mai isi auala fou, isi matatia fou, po o nisi foi matafaioi, ia tatou o laia, tatou o e fai, pe mata e tuuitiitia ai le gap lea pei ona e saunoa. Faafetai. Malo faafetai. Ia atonu o lea ua avatu saunoaga foi e... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, po o se avanoa faamolemole. Se isi saunoaga faalaeiau i le Minisita. Ia, tulai mai lau Afioga i le Faasaleleaga 2. Ia, ona e talitonu o le 90% o lau lauga na fai na faatatau lava i le tulaga lea o le mativa. Ia, lea ua... Faafetai e fiafia lava e faalogologo, e tele lava ina pei e tutusa ma mafaufauga ma le Afioga i le Minisita i le tulaga lea. Ia, o le agaga foi lele o lea ua taua e le Afioga i le Minisita tulaga o fuainumera ma pasene, tulaga o le mativa ma tulaga faapena. Ia, i lou sui usufono aua o lea foi ua saunoa nisi, e le mafai lava ona faatusatusa tatou ma atunuu la e i fafo. Ae ia te au lava ia ma lou sui usufono, ia pei foi ona saunoa le Afioga i le Minisita, ia o le aiga e le o tulaga lelei lona tamaoaiga, ia afai e le i oo i ai le vai, e le i oo i ai le eletise, ia o tulaga faapena, e le o lelei le faleui, tulou. Ia, ia te au ia o tulaga ia o le mativa, tulaga ia o le mativa i le tatou atunuu, o lea e pei e... leaga o lea foi sa ou taua o le isi lena vaega taua i lau lauga, o le $1miliona lea ua fuafua e le faigamalo, o se tasi lea o auala o le a taumafai e foia ai lea faafitauli i le line lea, le poverty line lea e i lalo. Ia o le agaga la e soso atu ai i le Afioga i le Minisita, ia pe a faapea te i ua le $800,000 lea e totoe, ia ae manaia ae faasoasoa na o Savaii aua o lea e foliga mai na o le 17% lea e i ai tulaga foi lele o le mativa i Savaii. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Faafetai mo le avanoa. E leai se agaga e faalavelavea, ae na ona tuu atu lava o le fesoasoani i le Afioga i le Minisita. 2014, 2015 na tatou see ese ai mai faigamalo matitiva, Least Development Nation. O le fua lena lea sa tatou sau ai, fai mai ua siitia le tamaoaiga o Samoa mai atunuu tauatiae i le atunuu ua mafai ona latou atiaeina lava e latou latou. Ae na ona ou faaoloolomaau leaga o lea e atagia i le saunoaga a le Minisita, e le o tutusa a tatou faamaumauga. O i lea e avatu ai le tuualalo e toe silasila lelei i le mea lea e faamaumau ma le mea lea e tupu i le atunuu. E matua le tutusa lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le ala lea e avatu ai pea le tuualalo i le tulaga e fua i ai le fua o le tamaoaiga o lea tatou te agai e maualuga le GDP, a o lea e tamomoe atu ma faafitauli. Lea tatou te vaai nei i le siitia o uta i le tatou falepuipui, Samoa Victim Support, tele o faafitauli le fasioti tagata ua agai i luma. O a mea e mafua ai mea ia? Le lava le faasoa. O le mafuaaga lena o mea ia e tutupu. Ia, lea la ua outou saunoa mai ma outou talisapaia le mea lea sa tatou finau ai foi i le la Tala o le Tupe tele na uma atu, o le tatou $1 miliona. Pau lea o le auala fofo vave tatou te agai ai e ave tupe i lima o tagata e sili ona manaomia le fesoasoani, faataavili mai la le mea lea. Ma le tuualalo lava i le Afioga i le Minisita, o faamaumauga e taua tele, leaga e ese lava le mea lea e faamaumau, a o le tulaga i le alu ma le faatinoga o le gafataulimaina, e le o taitai gafataulimaina. O le $10,000 lea e tau nei e tofu le aiga ma le $10,000, o fea le moi o lea mea? E leai se mea. A o lea faatoa tau faataavalevale atu nei, tatou laasaga muamua lea, ave le fesoasoani i lima. O ai? Aiga, nuu, itumalo, malo Ekalesia, ia ona taavale mai loa lea i totonu o le tatou Malo. O le faiga fou lena o lea ua saunoa i ai le Minisita, ia ma le talitonuga i le agaga faafetai, o lea ua amata ona malamalama mai lena itu. Ia o si au faamanatu lea i lau Afioga i le Minisita. Ia, masalo o lea ua tele lava ina manino. E i ai se isi mea e ese mai? O lea ua uma ona e saunoa ma aumai lou finagalo. Na o si tamai mea lava lea lau Afioga. Leaga e le taugamalie le saunoaga a le Afioga i le Minisita. O lona uiga o lea ua tuuaia le aufaigaluega, tuuaia le faigamalo sa i ai i le sese o faamaumauga ia. E pei o le tulaga lea o lea e taumafai atu ai se vaivaiga. Malie le sui usufono mamalu, a tatou o nei e matau a tatou faamatalaga, ia ua toe toso i tua le tatou galuega. A o le saunoaga lava ia a le Minisita o la e ua oo i lona tulaga faa-Minisita o fuainumera faamaumauina, ia lea foi ua taatia fautuaga a le Maota aemaise foi le saunoaga a le Minisita o Faatoaga, se i toe silasila totoa i le tulaga lea, ina ia manino mea uma ia e o faatasi ma le tulaga o i ai le atunuu. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, e leai se agaga e faataumatatao i le saunoaga a le sui usufono mamalu. Talanoa mai le tagata sa saofai i inei i le Nofoaiga lea na uma nei, ona malamalama lea o le mataupu. Ua tuusao lava le gagana. E le o se mea foi e tau faamatalaina le mea lea i le taimi lenei. O le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, e ese lava le mea la e faamau i lalo o le export la e maua, ese le mea lea e tupu. Aisea? E le o maua uma le faamaumauga o mea la e ave i fafo. Ou te le i fai atu faapea o se isi lava itu. O faamaumauga na. E ese le mea la e tusi i lalo o le revenue a le Agriculture, ese le mea la e lau e tagata i fafo. E le o maua uma faamaumauga tau faatoaga. O le ala lena o lou fai atu. Ae malie le sui usufono, ia, leaga o lea faatoa e ulufale mai i le Maota, ou te iloa e tele se mea e te le malamalama i ai. Ia, e i ai le manatu le sui usufono mamalu, ia, o le a fai le finauaiga i le tulaga lea, ae o lea lava e manino le tulaga o le mataupu. E talitonu foi, a tatou oo nei i le mea lea e te fesiligia, ia ua toso i tua le tatou galuega. O le mea lea ou te faamalie ai i le sui usufono mamalu, ia, leaga o lea ua tali le Malo, o le tali lava lena, e tatau ona tatou lagona uma ia tulaga, ma o la e foi e taumafai le Malo ina ia faamalamalama atili. O le mea lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, ou te le toe taliaina se isi au fautuaga i le taimi lenei, o lea ua agia lou finagalo, o lea foi ua e saunoa i le tulaga lea, ia o lea foi ua tali manino le Minisita. Ia faaeteete foi o lea e faafogafoga tatou itumalo i tulaga ia. O le mea lea e i ai le manatu, ia o le a faauma mai le saunoaga a le Minisita i le tulaga o lona tulaga faa... Pe maua se avanoa lau Afioga? Ia, se i tulai mai le... Leai na ona ou fia faamanatu atu lava i le Afioga ia Laauli, o mea ia o le fua lea o le atunuu foi lea e vaivai le tamaoaiga, e le i faia e tatou, e fai mai le UN mai faamaumauga ia e avatu ai tatou lipoti. Ne i mea ane ua tuuaia mai le matou faigamalo, o matou na siitia i luga le tulaga, ae le o tutusa ma fuafuaga. A o la e foi sa saofai i le matou Kapeneta. Na ona faamanatu atu i lau Afioga. Faafetai. Ia atonu o lea ua faafofoga mai le Minisita o Faamaumauga, ia o lea ua atonu e aoga foi fautuaga ma saunoaga foi, atonu e aoga e faufau ai foi le Matagaluega aua le faamaumauga mo le agai i luma. O le mea lea... Ia, o le a taatia ia faapea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a lafo ia e faaauau le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Faamaumauga, ae tatou o ia faapea. Ia, lau Afioga i le Minisita, ona o lou manatu lava i le Minisita o Faamaumauga ua toe... Ia, ae faauma maia le saunoaga. Ia, ou te talitonu foi ua lava lea lauga. Fai mai foi le tala a le isi toeaina o le matou aiga, aua le soona faapotopotoa telea. Ia, e momoli atu le faafetai i sui usufono mamalu sa aumai latou faafesili ma latou fautuaga i le tulaga lea e toe teuteu ai foi le tatou galuega nei, aemaise lava le Ofisa i Faamaumauga. Ou te talitonu o lau fautuaga ia aua o la ua uma ona toe faatulaga lelei le Ofisa i le faatinoga o ana galuega, o la e maua lava le avanoa e tou te o ai i le Ofisa e maua mai ai faamaumauga aupito sili ona lata mai, e tai pei o Me i le masina lea na tea nei, o lea e faapea mai, 8.2 le tau o le consumer price index po o le tau o le soifuaga. O lona uiga pe a faatusatusa ia Me 2021. O lona uiga o le siitaga lea e 8.2, o le 12 masina. A e tago la e vaevae le 8.2 i le 12, e le atoa se pasene na siisii mai ai le tau o le soifuaga mai ia Me 2021 e tau mai i le taimi lenei. O le faatusatusaga o Me ia Aperila i le masina lea ia Aperila i le masina nei, na o le 0.1%. Ia, o i latou la lea e faapea mai i le fua maualuga o le tau o le soifuaga, ia tatou tilotilo po o le a le uiga o le faaupuga lea o le fua maualuga, po o le a le maualuga e tatau ona oo i ai ona faapea loa lea o le fua maualuga. A o le a foi le maualalo e tatau ona oo i ai ona iloa ai lea o le a le fua maualuga. Aua a faapea ou te faia se faataitaiga, o le oloa sa $1 ia Me 2021, o lea la ua $1.08 ia Me 2022. Tasi le tausaga ae 8 sene le mea lea e sii ai. Na o sina faataitaiga faafaigofie faalele ina ia iloa ai le taua o le tou silasila lelei i fuainumera, ia ona mafai ai lea ona aumai finagalo, a o la ua lava le tulaga e mafai ai ona lagolago. Lau Afioga i le Fofoga Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Se i tulai mai lau Afioga. Manaia ia o fua la e talanoa mai ai, fua maualuga ma fua maualalo. E pau lava le mea lea e iloa e matou ia e le malamalama i ni fua, o le tau o le pusamoa lea sa i ai ia Oketopa e $40, a o lea ua toeitiiti $80. E faapea foi le tau o tagasima, sa $25 a o lea ua $41. Ia ma lou faaaloalo lava. O lea ua maua ia mea, o mea foi na oo i ai saunoaga i le taimi ua sola. Ia, talu ai foi ua e oo foi i ia mea faapea ma le umi o le tatou talanoaga, ua uma ona fai mai o le a uma lau saunoaga. Ia, ma le isi mea ou te fia fautua atu ai i lau Afioga i le Minisita, ia leaga o lea o le a aveese upu ia na e saunoa i ai ne i popoto tele. Ia e manatu tele i a outou Afioga i Minisita ina ia tatou usitai i tatou Tulafono Tumau, aua le faauigalua ni a tatou faamatalaga o lo o faafogafoga le Maota ma le atunuu. O le mea lea, ia o se fautuaga lena, ae faamaea maia lau saunoaga o lea ua maea. Faafetai mo le avanoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Faamalo faafetai i le mamalu o le tatou Palemene, sui usufono mamalu uma o le tatou Fonousu i lenei afiafi, faapea foi le mamalu o le Kapeneta, Minisita Lagolago, ia faapena foi lena Itu o le Maota. O le a foi se tou faalogologo mai i se gagana ua paopapa, ia faapea ona lafo i nuu le aina. O lea ua faaiuiu mai le saunoaga. Ia se i onosai mai lava lau Afioga i le Minisita se i tulai mai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o lea o le a faaiuiu le saunoaga a le Minisita, sa ou faatali lava se i saausi lelei le saunoaga a le Minisita, ona o le mataupu lea sa ou laga i le Palemene, o lea foi na tulai mai ai le Afioga i le Minisita o Faatoaga, a o lea la ou te fia tautala atu i le taimi lenei, semeamanu o lea ua afio mai aua e le i afio mai le Afioga i le Minisita. Lau Afioga Leoka, faafetai tele lava mo le faamautuina, leaga o lea e te le i afio i le taimi lea sa ou tautala ai i le mataupu lea i le faamautuina o le Komiti o le Fono Faavae o le itumalo lenei o Faleata 4. E tele feteenaiga, tele foi faafitauli sa tulai mai. Ona o lea e te le i afio i le taimi lea na ou tautalagia ai le mataupu lea, ae na saunoa mai le Afioga i le Minisita. O lea la ua ou tulai atu ai e momoli atu lau faafetai tele lava. Faafetai foi i lou amanaia o se tuualalo atu a au nei ma le itumalo o Faleata. O lea ua uma ona resitala le Komiti, ia faafetai tele lava. O lau faafetai lena faapitoa i lau Afioga e tusa ai ma lou amanaia o le tulaga i le fono a le itumalo. Faafetai. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le faaiuga lea lau Afioga. Ia faamaea maia lau saunoaga. Ia, faafetai i lau tapuaiga Samoa, aemaise lava si ou itumalo o Palauli le Falefa. Ia manuia le faasausauga o le afiafi, ae ola le leo o lau auauna. Faafetai. Ia, ua faamalo saunoa i lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai Ia o lea foi ua maua o lau Afioga foi o le Minisita o Fuainumera Faamaumauina, ia e taua foi, o lea ua faafofoga foi le Maota i tulaga o faamaumauga, ia atonu ua aoga foi fautuaga a Minisita foi ma nisi o le Maota mo le agai i luma o le tatou Matagaluega ma latou faamaumauga. O le mea lea, ia malo faafetai, aemaise foi o le tatou poloketi ma tulaga o tatou Komiti i itumalo, malo faafetai o lea ua faamalieina sui usufono mamalu sa laga lea tulaga. Ia tatou talosia ia lo tatou faamoemoe e toe siitia ai le tamaoaiga o nai o tatou aiga ma le atunuu. Malo faafetai. Ia, ua oo mai le tatou faasologa i lau Afioga i le Minisita o Tupe. Ia, tulai maia lau Afioga, e pei e tele lava i lau Afioga le tatou mataupu o le Tala o le Tupe. Ia ma le agaga faaaloalo. Tulai ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, aemaise foi le paia lasilasi o le tatou Palemene. O lea foi ua matau atu ua oo mai le fetu a le tamaloa. Ua matauina foi ua ufitia le tatou lalolagi i le pouliuli. E talitonu o natura lena o le soifuaga ma le natura o le siosiomaga, ua uma ona faataatia e le Atua tiute ma faiva o le ao, aemaise foi a ufitia i tatou i le pouliuli, ua oo foi i le taimi e malolo. Ae ui i lea, ua uma ona totofi i tatou e le Atua e ala i lo tatou valaauina. O le a lava le leva o le po, o lea na e faigata o tiute ma faiva na valaauina ai i tatou e le Atua. O le lagona foi lea ou te fia aumaia ai le Salamo 42. Le Atua e, faapei ona naunau le aila i vaitafe, o lo o faapea ona naunau lou agaga ia te oe. Ua fia inu lou agaga i le Atua, o le Atua Soifua. O afea ea ou te alu atu ai ia iloa ai au i luma o le Atua? Ua faia ou loimata ma au meaai i le ao ma le po. O i fea ea lou Atua? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e talitonu e faapena sou lagona. I le aso muamua faatoa ou toai taunuu ai i lou ofisa i lou tulaga faa-Minisita o Tupe, sa maligi lava loimata. Aisea? Sa le faigofie le savaliga sa feagai pea ma luitau o le olaga ma le soifuaga ma le valaauina. Peitai ane, e i ai lava le taimi e momoli mai ai le filemu o le Alii. O lea foi la ua tatou aiga fesilafai, o i tatou o Taitai o le atunuu, o i tatou ua tusilima i ai itumalo e 51 e fai ma leo, e fai ma vae ma lima tulou le gagana, se i faaleoina ma faatinoina lo tatou valaauina e ala i o tatou tofiga ma tiute faa-faipule, faa-Minisita Lagolago, faa-Minisita o so o se Matagaluega, aemaise foi o le saofaiga o Ofisa Sili o Pulega o le Malo. E talitonu e faapena se lagona lau Afioga i le Fofoga Fetalai. I lou ulufale mai, e paga lava le agalelei o le Atua i le tulaga foi faa-Minisita o Tupe, Sa ou vaai i le tamaoaiga o Samoa. Sa ou matau i totonu o lana paketi, e lata i le 70 i le 80% o le tamaoaiga o lo o tagi lava i lima o le tatou atunuu. E oo mai foi i le tatou faigamalo, e le o se folauga faigofie. A ou toe tepa i tua i tausaga ua mavae, 2 tausaga o tapena mai le tatou atunuu. O le tausaga lenei, o lea faatoa sao i tua le faamai. O lea faatoa tatou oo i le tulaga na tapena mai ai le tatou faigamalo i tausaga e 2 ua tuanai atu. Ma le tatou naunautaiga ma le tatou tulivae i luma o le Atua, aua ne i oo mai le faamai. O lea ua i ai le faamai i totonu o tatou laufanua. Ae sau foi le faamai o lo o agai mai ma ni lesona taua e lui ai tatou. Sa ou faalogo i nisi o saunoaga a nisi o sui usufono, we need to think outside of the box. E sao lelei. We have been very comfortable to be in that box. E le o mafai ona tatou agai i tua, tatou tilotilo mai i totonu. Sa tatou soona fefefe pea e le oo mai se faamai. Ae ua ou matauina i le agai mai o le tatou Malo fou, sa feagai pea ma luitau, tele luitau. Oo mai i totonu le tatou faigamalo, ia, ua alu i luga le tau o le tatou soifuaga e pei foi ona malie i saunoaga ma fetalaiga a le tatou Maota. E oo mai foi i totonu le tatou faigamalo, ia, ua i ai aafiaga. Ua i ai aafiaga o le faamai, lea foi ua tele ina lokaloka ai le tatou atunuu, ma ua tatou lagona ai le iuleo ua violate tatou saolotoga. Ua lagona lena na oo mai foi ia te au ina ua lokaloka le tatou atunuu. Sa le masani ai, sa o tatou saoloto, fealuai a tatou taavale i luga o le auala i le ao ma le po. Peitai ane, ia, o lea ua lokaloka ma tatou oo ai foi i tulaga e tatau foi se i tatou toe tilotilo vaavaai, o le a le mea e tatau ona fai. Tatou tilotilo i luitau, luitau o le Koviti-19, o le aafiaga o le tamaoaiga, toe faaopoopo mai ma le taua i Lusia ma Ukraine, ua sii ai i luga tau o oloa ma suauu. O mala faalenatura ona o suiga o le tau. Ia, aemaise ai foi e le o toe po malae i le gasegase o upufai a Malo na tau faaofiofi mai ai le sa folau a lenei Itu. O vaega uma ia, sa ou nofonofo ma ou matau ma ou tilotilo, e tulaga ese le taimi lenei, ona sa tatou le i oo muamua i ai. Ou te le i vaai foi i tua atu o Tala o le Tupe i tausaga talu ai, o i ai se $30 miliona na ave i nofoaga e faanofoesea ai tagata e malaga mai ma maua i faamai. Ae paga le agalelei o le Atua, o lea lava sa tatou matauina, o tupe maua mai tagata tafafao mai atunuu i fafo, o le isi a tatou faaola totoga lena. O le isi a tatou tupe maua lena sa faalagolago i ai le tatou atunuu. Peitai ane, ua oo mai aafiaga o le faamai ma matau ai, mai le $500 miliona agai i le leai o se mea. Sa tatou fememeai, o fea ea le Atua, se i fesoasoani mai i le tatou faasoa. Ae paga le agalelei o le Atua, a tatou vaavaai i le laveai a le Atua e ala i tupe faamomoli, o i ina e ata ai, e ata ai le tautua a le tagata Samoa o lo o malaga ese atu ma Samoa ae faatino mai lana tautua aitaumalele i totonu o le tatou atunuu. Atonu o le sao lena o le taua ia i le taimi lenei o lo o tatou fememeai ai, po o fea ea le Atua e fesoasoani mai. A o lea lava ua laveai, o ai o lo o laveai? Laveai lava o tatou tagata. E matau atu i faamaumauga, ova i le $55 miliona i masina taitasi o lo o sasaa mai ai le tamaoaiga o tatou tama fanau, o tatou aiga o lo o tuua le tatou atunuu, ae se i o se i sailimalo aua taimi faapenei. E oo lava i le taimi lenei, o lo o tatou matauina pea le agalelei faasoa a le Atua. Ae a tatou toe manatu i aso ia, fai mai o le tautua a le tagata Samoa, e alu i tua i le faatoaga, e alu i tua i le sami, e alu i le eleele. O fua o faatoaga, o vaega uma ia e fai ai lana tautua le matai. Ua matauina. Ou te faamalulu atu i lau Afioga i le Minisita, talu ai o lea ua tatou oo i le tatou taimi malolo, tatou malologa o le afiafi. O le mea lea e faamalulu atu ai i le saunoaga a lau Afioga, o le a faaauau lau saunoaga pe a tatou taliu mai i le tatou malologa. O le mea lea o le a faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo lana malologa o le afiafi.